Iti suro kung na kayo itatakot na kas ano nga iset iti Microsoft Office iti dark mode. Sa iti makita yo ito'y Windows 10 kung sa iti makita yo iti Windows 10 ko sa iti folder ko dark kasi iti system na ko nakaset ti dark mode. Tatarog yan tayo nga mang i-open iti file. So rin tayo dito Microsoft Office Word. Okay, no dito tayo lang i-set up amin dagi jay da do mga Microsoft Office kat nagbalin nga dark. Okay, dito iti default nga theme iti Microsoft Office white. Okay, mapantay iti file, click di baba account, makita tayo dito yung office theme white iti nakaselect. Okay, pantay yung option arrow down, set iti colorful font white cut kaparihas. Select tayo ti dark gray cut mayat lang ti dark gray. Pakita ko na kayo ti dark mode. Account, Office theme, use system setting. Naka dark mode ya system tayo, so tiusaran tayo. Iti dark mode. Saan tayo? Stoy i dark mode. Tikayat ko iti dark mode ang sumakit iti mata habang nga agid-edit ito ribbon. Nakita tayo nga mayat alakangay nga kitan lagi jay da icons. Kahit yung nga masuro no kas ano nga iset iti Windows 10 iti dark mode na ikabilak iti link ita description ita baba. Nakasapulan tayo diay nga usaran tatno so iti settings ti Microsoft Office. Kung nakayatan nyo ulit yung video, subscribe yo, click on notification bell, kan paki-share. Salamat ti panagbuyayo.